3-dim heddiw yn erbyn Ebers, Nathan. Sut ti'n teimlo? Wel, dim just i fi, mae'r hogiau i gyd, mae'r managing staff, a dwi'n meddwl mae'r cefnogwyr i gyd yn dod heddiw. Da ni'n buzzy na mae o'n, da ni ddim yn step yn agosach i lle da ni eisiau fod, which ydy Uwch Gyngor Cymru. Oedd na pitch inspection beth gyntaf bon yma, oedd y cael yn edrych i'r ddrwg. Nath i cael ymlaen bwrw wedyn tan hanner di ddau, ond diolch iddo, nath y refferi cael ymlaen efo'r gem chi. Sut nath y cael siwtio ni? Ia, so oedd yn dweud, oedd yna pitch inspection bore yma, ac chwarae teg, oedd yna lot yn ni yma o gwmpas 9:30 bore yma yn helpu allan, ac oedd Darren Billy yma fyd yn helpu win y groundsman allan, so nath ni neud bob dim oedd ni'n gallu trwy gael y gêm on, ac pam nath y referee oedd yma ni pitch inspection, oedd y cae i'r champion, a dwi'n gwybod mae lot yn mynd i ddweud wedyn beth sy'n sôn am ar ôl gweld y cae traodd y gêm yn ymlaen, ond obviously pam nath ni dod yma i womio fyny, so nath ni'n stopio bwrw tan, wel dwi'n meddwl dechrau ail hanner, felly na, mae'n bach o mydbath ar y funud, ond gynna ni chwaraewr yn y ffrant ffôn ni, lle gynna chdi efo Brookie, Das Thomas a Breezy yn y top, maen nhw'n deadly y pedwar yna, ac maen nhw'n gallu chwarae ryw surface, because nath ni wneud un peth nath ni Llandudno chwarae 3G dechrau tymor yn y cwpan, a to'r ceia fel yma, da ni wedi wneud o'n Flint ac yn Denby, ac y cae yma heddiw which oedd hi yn drwm, da ni dal wedi gallu ffindio ffordd i curo'r gêm ac yr reit cyffyrddus wedi, fod yn onest. Ia, oedd y pêl-droed wrthyn ni chwarae wrth cysidro yr ymgylchiadau yn reit dda, doedd, a nathon ni creu cyfleon, do ni? Do, nathon ni creu lot o cyfleon yn y gêm heddiw, ac ti'n fod yn onest, dwi'n cofio Ebers yn cael llawer o attempts ar gol ni. Gathon nhw un i ddau o free kicks, illa do? Un o ddau o free kicks, do, ond dim just un o ddau o routine serves ti'n disgwyl yn games o larfar, ond nath nhw'n really testu ni. Ac o'n i clywed rei o chwaraewr yn dweud, just cyn half time, ref, this pitch is now playable, nhw'n siarad excuses yn barod, ond nath o'n i siarad eitha ref, edrych yn gadw nhw'n di penalty, because mae'r un peth i'r ddau tîm, ac oedden ni fyny 2-0 first half, felly nath o'n i dweud, dawn yn excuse, achos oedd yr un peth i'r ddau tîm, ac obviously nath ni chwarae conditions well na beth nath nhw, a nath ni chwarae ffwtbol da ar y degau o'n e-mail, ac dwi'n meddwl, oedden nhw reit lwcus mynd fewn colli 2-0, cos oedd wedi yn 3-4 yn braf yn hanner gyntaf. A fel captain y clwb, dwi'n meddwl nath yr ogiad am y stipyn o galon heddiw, o'n o wahaniaeth o'n i'n meddwl yn yr ymdrech ar y cae rhwng y ddau dîm. Sa chdi'n gytuno fi yna? Yndw, ydw yn, achos gema tymor yma lle da ni wedi gorau grindio results, a Tom di Denby oedden ni lawr 3-1 neu be bynnag oedden ni wedi dangos calon a cymeriad i ddod yn ôl, oedden ni'n chwarae dda gwbl dyn nhw dyna, ond weithiau pan gynnach chi calon a gynnach chi'r team spirit fatha gan ni yn y ginger yna, mae'n jyst yn ddigon i chdi gael grindio result allan ni, fe nath yn curo allu dal gael point, which mae'r point yna'n gallu neud i'r lig ar diwedd y tymor, ond na, un peth, o'n i yn siomedig efo Ebers hefyd, nath nhw ddim dangos calon o penna nhw wedi mynd ar ôl ni sgwara'r gol gynta, ond fath o'n i'n dweud, ni'n nath chwarae'r conditions well, ac ia, mae'n just yn ffantastig o feeling i gael 3 point arall ar y bwrdd. Oedd hi'n gem reis bwysig i ni, oedden nhw yn ail, ni gynta, wan, gyda ni gem bwysig arall wrsos nesaf yn volleyball. Edrych ymlaen i hwnna? Yndw, dwi'n dweud dwi'n edrych ymlaen, mynd i fanna byth, achos dwi'n meddwl sa'n neb licio mynd i Holywell, ac sa'n neb licio chwarae nhw, ond chwarae teg iddyn nhw, mae Johnny Hasselden y manager, maen nhw'n very well drilled, ac gan y chwaraewyr eto wbeth debyg iddyn ni, dim ar y lla safon, ond gan nhw chalon a gan nhw never die attitude na, felly da ni'n disgwyl game tough fan'na wsos nesaf, ac oedd gêm nhw i gael ei ganslo heddiw cos o tywydd, felly fydd y pitch wbeth debyg i heddiw dwi'n cymryd, felly dwi'n llawn confidence eto Marogia, da ni wedi cael 3 gêm, da ni wedi cero wan 3 clean sheet, a dwi'n meddwl 13 o goals, felly dwi'n meddwl da ni bach yn unstoppable ar y funud, ac efo'r cofiami tu ôl i ni yn Holywell wrth nesaf, dim byd llai na 3 points dwi'n meddwl. Wel, diolch i chdi Neth, a dyn cyd i fynd am dy siow rhan, ti eisiau hynny, dwi'n meddwl? 3 na 2, dwi'n meddwl, mae'n tymwnt ar ei ffol. Diolch, Neth. Iawn, diolch Paul.